jienv fim. Zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv aqv. Sienx Ziouv tengx, lomh nzoih zuonc qaqv, zoux ziangh mbuoqc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonc yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangh maengc gengh aqc nyei, maaih hungh haic jiu-baang Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim sienx taux daauh, buangh longc faix ciev, yaac sienx wuonv Ziouv. Muangx Ging-Sou, ei jienv zoux, zoux nyei sic, daaih gorngv waac, zuqc maiv noic, yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc, haiz Ziouv nyei aiv, cingx funx duqv ziemx cuotv nyei, Ziouv kuh naamh nyouz, longx nyei kuh bou. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonc yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buonc, mv baac sienx za'gengh zien, weic Tin-Hungh maaih gorx-youz, ninh laengz nyei waac gengh ei jienv zoux, Ziouv laengz nyei maaih haaix ndorm mbuo sienx taux daauh, taux mueiz ziouc duqv. Maaih sienx fim ziouc hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv cing nzengc mbuo, daaih njang laangz Ziouv, laengz diev kouv, sienx longx Ziouv, laengz sieqv nyei maengc, weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonc yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Duqv zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hnyouv haic, nzuonx daaih buangh doic, dongh mbuo gengh duqv buangh daaih camv hnoi deix oc, jangx taux mienh muoz camv nyei, yaac jangx taux yietc zungv fin-saeng nyei naaiv nyei laav. Mbuo jangx haic deix fin-saeng, mienh gorngv waac zipv deix ninh mbuo gaux lauh deix duqv buangh doic laav. Zeiz nyei gauh kaav gengh haic oc, lauh haic mv duqv buangh fin-saeng hnamv daaih yietc zungv mienh muoz yaac jangx taux fin-saeng. Hnangv nor, hnoi zorqv yie bun gauh kaav oc, yaac zorqv yie bun taux yiem fuqv fin-saeng, guo liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie taux yietc zungv oc. Lauh haic aqv, duqv buangh ih muonz daaih duqv daaux nqaang nzuonx daaih duqv buangh doic, a'hneiv haic. Gengh a'hneiv haic, laengz zingh. Nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic, aengx zingh mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, ih muonz se naaiv 2 hlaax 23, 2024, mbuo nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv nor, nor gauh kaav lauh haic, mv duqv buangh aqv. Mbu'ziex norm leiz-baaix nyei aqv. Laaih hnamv daaih duqv buo norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix zuov lamh taux yietc hlaax nyei aqv. Hnangv deix mienh muoz mv baac jangx mbuo mv jangx beiv lorqc. Mbuo nor mbuo jangx taux mienh muoz yietc zungv nyei oc. Weic zuqc mingh taux haaix norm dorngx yaac buatc mienh, mienh gorngv ninh mbuo duqv muangx dienx taaih yaac hiuv duqv doic nyei. Yie duqv mingh naaiv maengx พะเยา wuov wuic mbuo nyei fingx mienh wuic wuov. Ov, laah gengh maaih mienh muangx dienx taaih camv haic. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv mbuo la'haaix. Ninh mbuo daaih caux mbuo nanv buoz la'haaix, daaih bou buoz la'haaix, piqv mbuo fai nor, hnangv Janx-Taiv nyei eix leiz, zorqv yieqv mbuo. Mbuo daaih mv nangc hiuv duqv nzengc, ziex dauh daaih oix zuqc laengz gorngv, Ov, jangx zuqc yie oc, jangx. Nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih oc, fih hnangv nyei oc, juangc jienv chia sẻ oc, juangc jienv zatv fungx, zatv fungx bun mienh muoz jiu-baang doic, chia sẻ bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv aengx bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv, weic aengx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz mbuo zueiz yietv zueiz nyeic nyei mbaih jienv oc Ging-Sou mingh. Ih muonz mbuo taux wuom yiem la'bieiv cuotv daaih oc, hnangv naaiv nor. Mv baac mienh muoz, hnangv naaiv nor mbuo ndaangc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc Ging-Sou fai zoux nyungc-nyungc nor, mbuo oix bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac taux meih mbuo oc liuz. Mienh muoz, gorngv jangx taux fin-saeng mborqv deix nzaangc daaih oc, jiu tong oc, gorngv jangx taux fin-saeng mbuo liuz hnangv naaiv nor oc, aengx mborqv deix waac daaih jiu tong oc, liuz bun hnyouv qaqv taux fin-saeng mbuo liuz hnangv naaiv nor. Norm qangx oc, bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac. Yaac fuqv fin-saeng aac, koi dangh mai liuz aeqv, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Mangc gaax, buo norm leiz-baaix mv duqv buangh mienh muoz oc, jangx taux mienh muoz hnangv haaix nor fai oc. Baengh orn a'hneiv haic duqv da'nqaang nzuonx daaih buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo se maaih qangx ndau wuov dingh douc baav, weic bun mbuo duqv mbenc deix hnyouv fai aengx jiex nzunc gorn bieqc siang-hnyangx weic hoqc Ging-Sou. Hnamv daaih mienh muoz yaac ndau wuov dauh dauh baengh orn nyei yaac aengx mv la'kuqv oc, mv la'kuqv taux mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc yaac ndau wuov aengx da'nqaang daaih gapv zunv buangh yiem naaiv hoqc Ging-Sou oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Ga'liemh fin-saeng aac, gorngv deix waac jangx bun mienh muoz. Laengz zingh haic oc, ndau wuov aengx duqv da'nqaang daaih buangh ndau wuov, yie haiz lauh gau bun haiz aav lamh deix taux ziangh hoc naaic wuov fin-saeng ceng ninh gorngv, maaih norm leiz-baaix za'gengh hneiv haic duqv da'nqaang lorqc liuz, hnamv jienv yietc zungv yaac mv la'kuqv, mv baac se gorngv maaih deix la'kuqv nor tov aengx da'nqaang oc. Baengh orn nyei oc, jiex siang-hnyangx oc, i kang hnyangx lapv jienv orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh oc, ga'liemh fin-saeng orqc, mbuo jiex, da'yietv mbuo jiex se lungh ndiev nyei pou-tong nyei ziangh-lic orqc, mv baac jiex daaih se jiex mbuo nyei mienh hnyangx orqc. Hnangv naaiv nor mbuo ei mbuo nyei mienh hnyangx caux Janx-Kaeqv hnyangx nor mbuo jiex, duqv jiex hnyangx a'hneiv haic orqc. Hnangv naaiv nor wuov, ok. Ok, hnangv naaiv nor Janx-Fin fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac, gorngv deix waac jangx bun mienh muoz oc. O, baengh orn aac, baengh orn ndorm, baengh orn muonz. Duqv yiem naaiv Việt Nam yaac duqv jiex siang-hnyangx daaih gaengh lauh. Jiex siang-hnyangx daaih mbuo mbenc jienv mbuo maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-jangx, mingh hnyangx 2024, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo duqv hitv kuonx yietc i buo norm leiz-baaix, baac mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Za'gengh haiz longx hnyouv haic, a'hneiv nyei zipv mienh muoz mbuo yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Buo dauh fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, yaac Fuqv fin-saeng caux jienv Janx-Fin fin-saeng oc, gengh hnamv haic mbuo mienh muoz duqv guangc qangx guangc ziangh hoc bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh mbuo mbenc Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo zatv deix bieqc siang-hnyangx aqv, zatv deix hnyouv qaqv bun buo dauh fin-saeng oc. Zatv deix mba'nziu fai fungx deix biangh oc, fungx deix mba'nziu fungx deix biangh daaih bun benx hnyouv qaqv. Wuov pou-tong nor, wuov Janx-Kaeqv nor ninh mbuo maaih wuov siqv siqv nyei wuov hnyouv nyaanh mbuoqc liuz bun taux dauh dauh fin-saeng zoux gong, ziangh hnyangx zoux dorng. Ok aqv, mv maaih bun yie mbuo fai? Zuov jienv. Orn nor. O, fien siqv, fien siqv, fien. Mv zeiz yie mv zeiz heuc mienh muoz bun, heuc gorx-kaeqv bun, bun deix buo dauh fin-saeng, yaac bun fin-saeng, yaac bun fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng. Nor gorngv deix wuic buangh nyei waac a'hneiv jatv caux mbuo mienh muoz oc. A'hneiv haic dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Laengz zingh mienh muoz camv dauh nyei duqv fiev nzaangc daaih gorngv laengz zingh oc, laengz zingh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. A'hneiv haic orqc. Maaih ziex dauh gorngv, o, lauh haic mv duqv buangh orqc, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Yiem naaiv maaih 160 lengh dauh mienh oc. Mienh muoz dongh duqv buangh doic yiem ih muonz nyei nor gengh laengz zingh haic orqc, gorx-kaeqv. Naaiv se jang duqv zuiz se guon jienv nyei, wuov maaih nor, gorngv waac mv nangc cuotv. Laaix gorngv benx gorngv maaih yie haiz hopv mv diex. Hnangv naaiv laengz jeiv nyei, maaih yietc dauh mienh muoz dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic dangh orqc, tov daux gaux weic, hnangv nor tov guv liemh fin-saeng oc, daux gaux weic dangh naaiv. Maaih yietc dauh orqc, mbuo nyei jiu-baang doic heuc Eix Yaangh nor orqc. Eix Yaangh se yiem wuov Kunv Porn jiu-baang oc, yiem Kunv Porn jiu-baang Sainyabuli Laauv deic wuov. Ninh mv nongx daaih liuz aeqv, ninh nyei nyaah ong, nyaah ong jomc wuov zoux bun ninh gunv nongx daaih liuz, ninh wuov yiem huaav bung yaac ndie-sai mv haih zorc orqc, tungx baqv ndie hnangv yaac haih tengx duqv nor nor. Ih zanc jiex ndau mungv naan deic yiem naaiv Taiv deic orqc, mungv naan yiem naaiv Taiv deic liuz aeqv, ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv paaix nyei nor orqc, wuov ndie-sai tengx paaix, paaix nyei liuz, ih zanc se bueix jienv yiem, ninh gorngv yiem horngh ICU se dongh wuov ging zien nor mv baac mv za'gengh maaih hnyouv kouv ndongc haaix, mv baac se bueix jienv horngh ICU gu'nyuoz liuz, a'jangc yie duqv jiu tong naaic taux ninh nyei sieqv, ninh gorngv hnamv daaih njang hnoi mangc gaax ziouc haih duqv cuotv ga'nyiec. Hnangv naaic nor nor dangh juix norm ziangh hoc oc, tov guei liemh fin-saeng daux gaux weic naaiv dauh oc, Eix Yaangh orqc. Nor tov fin-saeng koi dangh maiv oc, guei liemh fin-saeng koi dangh maiv liuz daux gaux weic, liuz aengx fih hnangv nyei orqc, daux gaux weic ih muonz mbuo yiem naaiv juangc jienv aengx hoqc Ging-Sou orqc. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en, bun yie mbuo aengx duqv nduov da'nqaang duqv buangh nzunc yie mbuo leih duqv doic buo norm leiz-baaix aqv. Ziouv aac, tengx jienv yie mbuo yietc zungv yietc longx nyei hnamv jienv dauh dauh mienh muoz-doic dongh yie mbuo, mv gunv yie mbuo mv duqv buangh mv duqv buatc, mv baac hnamv jienv yietc zungv yietc longx nyei. Tov Ziouv tengx jienv dauh dauh maaih qaqv nyei yaac jorm hnyouv nyei bieqc siang-hnyangx daaih, njiec qaqv fu-sux jienv Ziouv mingh, dorh jienv Ziouv oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv yiem naaiv, tov daux gaux weic yie mbuo, yaac tov nduov wuov yietc zungv yiem naaiv nduov wuov Zoom nyei, Facebook nyei mienh muoz tengx jienv daux gaux. Naaiv Liuz Jien Njiec ninh daauh dangh ninh nyei nyaah ong mun hnangv, mv baac wuov Janx-Lauv ninh mbuo baqv dorngc ndie mv bei, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, ninh za'naaic zoux ninh aqc duqv tauv qiex, tauv qiex mv gaux, liuz oix zuqc daaih taux naaiv Taiv deic daaih. Liuz ninh nyei baengc daauh dangh wuov nor zengv kouv nyei, mv baac laengz zingh Ziouv ganh tengx jienv Taiv deic nyei ndie-sai tengx ninh zorc ih zanc se longx camv haic aqv. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, tov Ziouv ganh tengx ninh haih duqv tauv duqv qiex gaux ninh nyei baengc dongh wuov gauh aqc wuov deix, tengx ninh haih jiex duqv mingh liuz, njang hnoi ninh mbuo haih duqv cuotv wuov nyungc Ziouv. Oix zuqc ninh mbuo yaac yiem wuov Laauv deic daaih aengx ndie-sai nyei zinh yaac jaaix nor, yiem lauh ninh mbuo gengh aqc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv ninh nyei baengc haih duqv longx siepv nyei, yaac tengx jienv nduov wuov Liuz Jien muoc ganh caux jienv nduov wuov deix i muoz-fun, mbuo yietc zungv nduov wuov Maaih Liuh nyei hmuangv doic caux jienv naaic mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv dauh dauh. Laengz zingh Ziouv oc. Liuz aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv ih hnoi yie mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou benx zanc fin fin-saeng dorh yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh maaih qaqv nyei gorngv daaih taux ndoqv nyei bun yie mbuo dauh dauh muangx nyei mienh haih zuotc duqv daaih jangx jienv yie mbuo yiem seix zaangc nyei longc ziangh hoc longc weic fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zanc tov Ziouv dorh yie mbuo yaac maaih camv nyei mienh muoz dongh wuov maaih deix baengc yaac nziex mv duqv fiev daaih mbuox yie mbuo, fiev yaac nziex yie mbuo mangc piatv mv buatc nor. Ziouv aac, maiv gunv yiem jiex zeih Laauv, Taiv fai naaiv Meiv Guoqv fai ganh norm dorngx, yaac zeiz nyei Ziouv aac, meih hiuv duqv dauh dauh mienh nyei baengc nyei. Tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Ninh mbuo qiemx haaix nyungc nyei, tov Ziouv ganh tengx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aac. Zanc tov fungx norm ziangh hoc bun Ziouv oc. Tov Ziouv dorh yie mbuo. Daux ziqc Ziouv aac, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh kuv liemh fin-saeng duqv jangx taux yaac daux gaux weic naaiv dauh orqc, eix yaangh tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc, zorc yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo aengx duqv juangc jienv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih aengx hoqc Ging-Sou. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc fin fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo mangc gaax wuom hnangv haaix nor haih yiem la'bieiv cuotv orqc. A'hneiv nyei zorc yietv taux mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic oc. Mbuo gengh haiz longx hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv haiz leih yietc i buo norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zungv haiz lauh haic aqv. Liuz mbuo ih muonz mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih bun mbuo gapv doic juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou, borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou mingh. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx dienx taaih mbuo youc jangx duqv nyei, mbuo hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Tov mbuo mienh muoz-doic jangx jienv maiv dungx la'kuqv, mbuo hoqc nyei se liepc wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Liuz jiex daaih nqaeqv daaih yietc i buo norm leiz-baaix ndaangc wuov, duqv mbuo liemh saeng die dorh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih. Liuz borqv jienv mingh, liuz ih muonz mbuo yaac aengx oix borqv jienv mingh. Liuz mbuo nyei Ging-Sou nyei mouz deic se ndaauv nyei, mv baac mbuo dorh daaih soqv daaih se maiv za'gengh ndaauv ndongc haaix. Liuz ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh se gorngv taux wuom yiem la'bieiv cuotv caux Ye^to kuinx Mose. Maaih i kang, yie oix caux mbuo mienh muoz-doic juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou yiem naaiv. Ninh mbuo mangc yiem Ging-Sou se maaih i zaang Ging-Sou. Da'yietv zaang se yiem Cuotv I^yipv 17 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Liuz 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux 23 yiemc. Ging-Sou se ndaauv nyei, ninh mbuo juangc jienv daaux nqaang daaih mbuo oix nzutv daaih, nzutv zunv daaih, soqv nangv daaih mbuo juangc jienv hoqc. Aengx daaux nqaang daaih aengx oix bun mbuo mangc norm fangx. Liuz naaiv norm fangx se jiex daaih ndaangc i buo norm leiz-baaix wuov, duqv guv liemh saeng die bun mbuo duqv juangc jienv mangc yaac juangc jienv hoqc jiex daaih aqv. Liuz mbuo mangc norm fangx naaiv se mbuo buatc taux dongh I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung, liuz ninh mbuo duqv biaux cuotv mingh taux yiem jienv deic-bung-huaang, liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv, Tin-Hungh bun maa^naa bun daaih uix ninh mbuo fai heuc yungz ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo duqv zoux ninh mbuo nyei nyanc hopv se dongh naaiv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh norm fangx oc, norm fangx liuz aengx jiex daaih, liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv yiem yietc norm dorngx yaac duqv nyei nyanc hopv liuz jiex mingh, borqv jienv mingh mbuo mangc taux mingh aqv, bieqc mingh da'yietv nyungc se gorngv taux wuom yiem la'bieiv cuotv. Liuz mbuo mangc 17 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc Ging-Sou. Liuz norm dorngx naaic yie oix bun mbuo mangc mienh muoz mbuo buatc mangc norm fangx mangc deix taux gorngv zuangx I^saa^laa^en Mienh cuotv sinx deic-bung-huaang, ei Ziouv gorngv nyei waac, liuz yietc kang suiv jiex yietc kang, suiv jienv mingh ziouc liepc qangv yiem Le^fi^dim. Mv norm dorngx naaiv mbuo buatc gorngv daaih ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo cuotv nyei dorngx dauh se yiem I^yipv. Liuz ninh mbuo cuotv jienv mingh liuz yietc kang suiv jiex yietc kang. Liuz taux mv norm dorngx Le^fi^dim naaiv ninh mbuo bun mbuo mangc jienv diqv dien fangx dongh norm ndau-beih fangx nuqv jienv naaiv. Liuz ninh mbuo liepc qangv yiem Le^fi^dim mv norm dorngx naaiv. Yiem naaiv liuz nyei ziangh hoc mbuo hnamv gorngv naaic, dorngx dauh yietc kang ki yietc kang naaic mbuo hnamv gorngv maiv zeiz hungh haic. Mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac hnamv taux gorngv mbuo biaux deic-bung fai mbuo suiv deic-bung, hnangv zanc hnoi mbuo yangh zaux, yietc norm dorngx ki yietc norm dorngx naaic mbuo hnamv gorngv maiv zeiz hungh haic. Ninh mbuo yaac buatc taux gorngv Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih jiex koiv-siqv liuz, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang. Taux naaiv naaic ninh mbuo liepc qangv corng ndopv-liuh daaih yiem naaic zaangc Ziouv fai fu-sux Ziouv. Liuz mv baac yiem norm dorngx liuz mbuo buatc jiez gorn naaic maaih nyungc, jiez gorn maaih nyungc sic cuotv. Liuz yiem norm dorngx mbuo buatc gorngv taux ninh mbuo liepc qangv yiem norm dorngx Rephidim naaiv, wuov norm dorngx yaac benx dongh mbuo buatc gorngv benx dorngx dauh, benx deic-bung nqaai, wuom mv maaih wuom hopv. Ninh wuom yaac mv maaih bun baeqc fingx hopv, mv baac baeqc fingx gengh hnamv taux norm dorngx naaiv ninh mbuo baeqc fingx za'gengh jaang nqaatv haic aqv, jaang nqaatv duqv kouv haic aqv. Liuz yiem norm dorngx naaiv, liuz mbuo mangc mingh taux dongh jiez gorn dongh ninh mbuo yiem jienv norm dorngx, yiem jienv Rephidim naaic liepc qangv daaih nyei ziangh hoc, liuz zuangx I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo yaac ngorc wuom duqv, ngorc duqv kouv haic, jaang nqaatv duqv kouv haic. Liuz ninh mbuo ziouc jiez gorn ngopv Mose. Ninh mbuo mv daan kungx ngopv hnangv, mv baac yaac oix zorqv la'bieiv zong Mose daic. Mbuo mangc yiem wuov da'nyeic yiemc mingh taux da'feix yiemc Ging-Sou gorngv taux norm dorngx. Liuz jiex mingh mbuo buatc taux dongh wuov ninh mbuo zuangx I^saa^laa^en Mienh ngopv Mose liuz, liuz mbuo mangc taux dongh aengx borqv jienv mingh taux yiem wuov da'hmz yiemc mingh taux da'cietv yiemc, dongh deix dongh kang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yie tov doqc. Ziouv gorngv mbuox Mose, dorh i ziex dauh I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox jiex baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx, yaac dorh jienv meih longc mborqv Naa^aa Ndaaih wuov diuh biaav-mbiaac mingh. Yiem Sinaai Mbong yie oix yiem meih nyei nza'hmien souv jienv la'bieiv-zorng gu'nguaaic. Meih oix mborqv la'bieiv, la'bieiv ziouc cuotv wuom bun baeqc fingx hopv. Mose ziouc dorng jienv I^saa^laa^en nyei mienh gox hnangv naaiv nor zoux. Da'cietv wuov yiemc, wuov norm dorngx Mose cuotv mbuox heuc Matv^saa caux Me^li^mbaa, weic zuqc dongh wuov norm dorngx I^saa^laa^en Mienh ngopv yaac oix seix Ziouv. Ninh mbuo seix mangc gaax, Ziouv za'gengh caux mbuo yiem fai maiv yiem. Naaiv mbuo mangc norm dorngx naaiv, mbuo hnamv norm dorngx naaic mbuo hnamv diqv dien. Mbuo hnamv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh zungv buatc Ziouv jiez gorn zoux nyei mbuoqc horngh nyei domh sic yiem I^yipv Deic-Bung, jiez gorn oix kuinx I^yipv nyei hungh diex, bun I^yipv nyei hungh diex hnyouv mau bungx zuangx I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx. Ninh mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh zoux 10 nyungc nyei, 10 nyungc nyei mbuoqc horngh nyei zeqc naanc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac duqv buatc mi'aqv. Liuz mv baac aengx Tin-Hungh nyei domh qaqv weic dorh jienv ninh mbuo jiex koiv-siqv yietc kang domh mbuoqc horngh nyei domh qaqv mi'aqv. Aengx jiex daaih Tin-Hungh yaac aengx bun ninh mbuo yiem jienv deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, ninh bun ninh mbuo duqv maa^naa nyanc, bun ninh mbuo yaac duqv orv norqc mbun orv nyanc. Dongh naaic yietc kang jiex daaih, mv baac mbuo hnamv taux gorngv taux norm dorngx naaiv mbuo buatc ninh mbuo corc hnangv nor aengx daaux nqaang daaih mbuo buatc aengx seix Ziouv. Corc yiem jienv norm dorngx oc, yiem jienv Rephidim naaic, corc yiem naaic hnangv nor aengx daaux nqaang daaih lorqc aengx seix Ziouv, seix mangc gaax Ziouv caux ninh mbuo yiem fai mv yiem. Naaiv mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv. Liuz wuov mbuo mangc taux aengx jiez gorn mbuo borqv jienv mingh, mingh taux norm dorngx se mbuo gorngv taux da'yietv nyungc se mbuo gorngv deix taux naaic. Liuz mbuo aengx borqv jienv mingh taux mingh da'nyeic nyungc. Naaiv da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Yetro kuinx Mose. Mbuo doqc yiem wuov Cuotv I^yipv 18 zaang 13 yiemc mingh taux 23 yiemc Ging-Sou gorngv, yie tov doqc yiem naaiv doqc mbuo doqc nzengc Mv deix 10 yiemc Ging-Sou njiec mingh daaih mbuo ga'ndiev mbuo nzuqc zunv daaih juangc jienv mbuo gorngv deix. Liuz da'nyeic hnoi Mose zueiz jienv wuov tengx ninh nyei baeqc fingx dunx sic. Baeqc fingx souv weih gormx Mose lungh ndorm taux lungh hmuangx. 14, Mose nyei ong-daa buatc Mose oix zuqc tengx ninh nyei baeqc fingx zoux naaiv deix yietc zungv sic. Ninh ziouc gorngv, Naaiv meih hnangv haaix nor zoux tengx meih nyei baeqc fingx? Naaiv deix mienh lungh ndorm souv weih jienv meih taux hmuangx. Zoux haaix nyungc meih ganh zueiz jienv tengx ninh mbuo mbenc sic? Liuz 15, Mose dau ninh nyei ong-daa, Yie hnangv naaiv nor zoux weic zuqc baeqc fingx daaih lorz yie tov naaic Tin-Hungh. 16, Haaix dauh maaih sic ninh mbuo daaih lorz yie, yie tengx ninh mbuo paaiv yaac bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz. Mose nyei ong-daa gorngv, Meih hnangv naaiv nor zoux se maiv yaauc. Meih caux daaih lorz meih naaiv deix mienh gunv zoux gunv kouv jienv njiec. Gong ndongc naaiv hniev se jiex ndaangc meih nyei qaqv. Meih ganh hnangv zoux maiv hingh lorqc. Liuz meih muangx yie maah! Yie oix tengx meih daux gaux daav za'eix, tov Tin-Hungh caux meih yiem. Meih oix zuqc div baeqc fingx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zorqv ninh mbuo nyei sic mbuox ninh. Oix zuqc njaaux baeqc fingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz, yaac oix zuqc porv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Mv baac meih oix zuqc yiem baeqc fingx mbu'ndongx ginv maaih banh zeic nyei mienh, se ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv zingx nyei, maiv nyanc nyaanh hmuangx nyei mienh. Oix zuqc paaiv ninh mbuo zoux bieiv zeiv. Maaih deix gunv 1000 dauh, maaih deix gunv 100 dauh, maaih deix gunv 50 dauh, maaih deix gunv 10 dauh. Oix zuqc bun ninh mbuo zanc-zanc tengx baeqc fingx mbenc sic. Maaih domh sic bun ninh mbuo daaih lorz meih, faix-fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc. Hnangv naaiv, hnangv naaic meih nyei gong ziouc heng deix weic zuqc ninh mbuo tengx jienv ndaam. Se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh yaac hnangv naaiv nor paaiv meih zoux, meih ziouc maiv nangc kouv aqv. Naaiv deix baeqc fingx nzuonx, ninh mbuo yaac baengh orn nyei nzuonx ninh mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv, mbuo duqv doqc jiex daaih yiem, jiex daaih 13 yiemc Ging-Sou daaih taux 23 yiemc Ging-Sou, bun mbuo daaux nqaang daaih bun mbuo mangc diqv dien, bun mbuo hnamv taux gorngv Mose yietc dauh. Mbuo hnamv taux gorngv ninh yietc dauh mienh, mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh jiez gorn ginv ninh daaih weic dorh baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh jiez gorn weic yiem I^yipv cuotv seix daaih, yiem I^yipv hlo daaih. Liuz Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh, liuz bun ninh maaih za'eix ziex nyungc daaih weic dorh jienv baeqc fingx cuotv taux deic-bung-huaang daaih. Liuz mbuo mangc taux dongh taux norm ziangh hoc jiez gorn nyei ziangh hoc, taux ziangh hoc dongh wuov yiem jienv deic-bung-huaang, maa^naa, Tin-Hungh bun maa^naa daaih weic yungz I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh nyanc maa^naa youz yaac daaux nqaang daaih ngopv Mose. Nyanc dongh ninh mbuo heuc wuov yiem lungh njiec daaih nyei mbuonx-muonc fai yaac nyanc youz yaac ngopv Mose. nyanc lauh, nyanc, mbuo hiuv duqv gorngv nyanc lauh norqc hunh orv, nyanc lauh zungv njoux. Liuz ninh mbuo yaac daaux nqaang ngopv mor sai. Yietc kang suiv jiex yietc kang, jaang nqaatv yaac ngopv mor sai. Mv daan yiem naaic ngopv, hnangv mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn yiem cuotv koiv-siqv nyei ziangh hoc, jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc zungv ngopv jiez daaih aqv, yietc kang ngopv jiex yietc kang. Liuz aengx mv daan mbuo naaic, liuz aengx yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh baeqc, mbuo hiuv duqv gorngv ziex cin, ziex cin ziex waanc mienh, mbuo hnamv gorngv sic laaix mv zeiz gorngv zoqc nyei sic. Mienh muoz-doic mbuo hnamv taux gorngv ih zanc mbuo dorh yietc norm jiu-baang, jiu-baang hlo fai jiu-baang faix, za'gengh maaih sic camv dingc aqv. Hnangv nyungc zeiv mv hiuv duqv mbuo mienh muoz mbuo hnamv gorngv mbuo yiem nyei jiu-baang naaic hlo fai jiu-baang faix maaih sic haaix nor. Hnangv nyungc zeiv yie ganh naaic yiem naaiv ndau naaiv se jiu-baang naaic, mienh gorngv camv yaac mv zeiz za'gengh gorngv camv. Maaih deix naaic janx nyei jiu-baang zungv mienh zungv ziex cin zungv gauh camv. Mv baac jiu-baang naaiv mbuo corc haiz maaih sic camv gau. Haaix zanc yaac maaih jienv, maaih wuov nyungc sic, maaih wuov nyungc sic. Se gorngv mbuo mv maaih gong-mienh nor, mbuo ganh, mbuo ganh funx fai mbuo ganh mbenc nor, za'gengh mv zeiz hungh haic. Mv baac mbuo hnamv taux Mose yietc dauh, zuangx I^saa^laa^en Mienh, lungh ndorm mienh weih weih nyei daaih souv buangv sin-hlen. Mbuo ei janx nyei waac gorngv xếp hàng fai ei mbuo nyei waac gorngv zinh ndaangc gorngv yaac mienh gorngv tập họp. Souv mbaih jienv, mbaih jienv, mbaih jienv, yietc kang jiex yietc kang, fai beiv hnangv ih zanc meih taux Meiv Guoqv nyei jiu-baang fai Taiv Guoqv nyei jiu-baang nyanc hnaangx, mbuo mbaih jienv mingh wuov nyungc wuov oc. Mbuo hnamv daaih dongh norm ziangh hoc naaic, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mbenc sic heuc Mose, daaih heuc Mose mbenc sic nyei ziangh hoc daaih hnangv naaic aqv. Mv daaih mbuo hnamv gorngv maaih deix daaih zuov jienv heuc Mose tengx dunx sic mbenc sic, mbuo hnamv gorngv maaih deix ziex hnoi zungv mv gaengh duqv daaih taux fatv Mose. Mbuo hnamv gorngv mv zeiz hungh haic. Mbuo buatc taux yietc dauh mbuo buatc dongh Mose ganh zueiz jienv mbenc ziangh hnoi taux hmuangx, naaiv mbenc zungv yietc dauh nyei sic jiex sung liuz aengx maaih yietc dauh nyei sic daaih taux. Naaiv mbuo buatc aqv, za'gengh gorngv, se gorngv mv maaih Tin-Hungh mv bun ganh dauh, ganh dauh daaih maaih za'eix fai ganh dauh daaih maaih za'eix daaih weic mangc duqv buatc dongh wuov Tin-Hungh nyei gong fai Mose zoux nyei gong nyei mouz deic lorqc. Hnamv daaih mbuo hiuv duqv gorngv Mose hnangv haaix nor kouv dangh. Hiuv duqv ninh haaix nor, naaiv nor haih jiex duqv mingh dongh deix sic dongh ndongc naaic hlo wuov. Mv baac mbuo buatc taux jiez gorn se mbuo buatc taux ninh nyei ong-daa, Ye^to, duqv buatc taux ninh nyei laanh Mose duqv mbenc nyei sic hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv aqv, ninh daaux nqaang daaih ninh za'gengh maaih waac gorngv jangx mbuo duqv doqc nyei Ging-Sou gorngv, meih hnangv naaic nor, ziangh hnoi zueiz jienv tengx wuov meih nyei baeqc fingx mbenc sic hnangv naaic nor zoux se maiv yaauc. Mv baac maiv yaauc nyei ziangh hoc liuz mbuo buatc taux aqv, Ye^to ninh yaac mv jiez gorn gorngv yietc zaqc gorngv taux gorngv, meih muangx yie maah, muangx yie kuinx maah, fai muangx yie gorngv maah, liuz yie oix tengx meih cuotv za'eix. Mv baac Ye^to yietc zaqc gorngv taux yie tengx meih cuotv za'eix se da'yietv nyungc se daux gaux. Da'yietv nyungc se daux gaux tov Tin-Hungh weic bun Mose weic naaiv nor haih yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh ginv duqv mv deix bieiv zeiv daaih weic tengx jienv mbenc sic, tengx jienv dunx sic, dongh naaic aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux hnangv naaic nor mbuo buatc jiez gorn Mose ninh yaac, ninh nyei ong-daa kuinx ninh, gorngv heuc ninh yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh ginv dongh wuov maaih mengh dauh nyei mienh, ginv dongh wuov hnyouv zingx nyei mienh, ginv dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei mienh, maiv nyanc nyaanh hngongx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, leiz daaih tengx jienv zoux bieiv zeiv, liuz ziouc paaiv gong bun ninh mbuo duqv zoux jienv gong mingh. Yietc dauh duqv gunv 1000 dauh baeqc fingx fai maaih deix yietc dauh duqv gunv 100 dauh fai maaih deix gunv duqv 50 dauh fai 10 dauh fai. Mbuo hnamv gorngv deix naaiv yietc daaih benx dongh wuov yietc nyungc zingh nyeic, Tin-Hungh paaiv nyei zingh nyeic, maaih dauh laaix cong-mengh, cong-mengh hlang, cong-mengh aengx nyei gauh aiv deix. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yietc dauh laaix nyei duqv goux nyei jauv laaix mv fih hnangv. Mbuo buatc norm dorngx. Hnangv naaic daaux nqaang daaih bun mbuo mangc taux ga'ndiev dongh wuov da'faam nyungc daaih mbuo oix dorh Ging-Sou daaih longc. Mbuo oix dorh Ging-Sou daaih longc daaih mbuo, bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo dorh Ging-Sou daaih longc, liuz mbuo buatc taux dongh wuov yie oix bun mbuo mangc taux daaih yiem wuov Yo^han Sou Da'feix zaang yiem wuov 14 yiemc gorngv taux gorngv Ziouv Yesu se zoux yungz maengc nyei, zoux yungz maengc nyei wuom. Ziouv Yesu se zoux mbuo yungz maengc nyei wuom. Mv baac I^saa^laa^en Mienh liuz ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo duqv Mose zorqv biaav-mbiaac yiem la'bieiv mborqv wuom duqv baeqv cuotv daaih weic bun ninh yungz ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv hopv. Mv baac ninh mbuo yaac daaih, mbuo nyei ong-taaix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac daaih zuqc daic nyei. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu ninh zoux yungz maengc nyei wuom. Naaiv nyungc wuom se heuc hnangv nor, yietc liuz nyei wuom. Hopv liuz mv baac Ziouv Yesu gorngv hopv liuz laaix jaang maiv haih nqaatv. Naaiv nyungc wuom se jaang maiv haih nqaatv. Bun cing se gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu yaac zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv, naaiv wuov dauh se duqv yungz maengc nyei wuom. Yungz maengc nyei wuom se yungz maengc lingh wuonh, yungz lingh wuonh nyei maengc nyei wuom. Naaiv bun mbuo duqv hopv yietc liuz mv nqaatv. Se dongh naaiv. Mv baac yie aengx jangx zuqc dongh yietc kang fih hnangv nyei yiem wuov Yo^han Sou yiem da'luoqc zaang 49 yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo nyei ong-taaix nyanc maa^naa mv baac nyanc liuz corc haih daic nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic zoux mbuo yungz maengc nyei wuom fai yungz maengc nyei nyanc hopv, daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Da'faanh mbuo duqv, mbuo goiv hnyouv sienx, mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu laaix mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz da'nyeic nyungc gorngv taux mbuo qiemx zuqc gong-mienh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mangc gau cuotv 27 zaang yiem da'betv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo buatc taux Mose yaac fih hnangv nyei, ninh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc gong-mienh tengx ninh caengx buoz. Mbuo buatc jiez gorn ninh taux wuov Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax nyei ziangh hoc, mv baac ninh yaac, mbuo buatc nor yaac mv zeiz weic ninh ganh gorngv ninh sung jienv buoz mv baac bun baeng mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Baac ninh ganh yaac sung buoz ziangh hnoi taux hmuangx, mv baac buoz yaac nyuiz. Ninh zungv oix zuqc qiemx zuqc mienh daaih tengx ninh caengx buoz. Mienh muoz-doic, norm dorngx naaic mbuo hnamv gorngv dongh norm dorngx. Liuz mbuo mangc taux ga'ndiev mbuo buatc yietc nyungc gorngv taux nyiemc ganh zoux faix muangx mienh kuinx. Mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix muangx mienh kuinx. Mose yaac yietc dauh dongh wuov ziepc zuoqv nyei bou, nyiemc ganh zoux faix muangx mienh kuinx, muangx ninh nyei ong-daa kuinx. Se gorngv ninh mv muangx ninh nyei ong-daa kuinx lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh, se gorngv ninh ceng Tin-Hungh zoux maux lorqc, ninh yaac mv haih ginv dongh wuov deix yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv dongh deix mienh daaih weic zoux bieiv, tengx jienv mbenc sic, tengx jienv goux baeqc fingx. Mose ninh za'gengh yietc dauh gengh zatv ninh ganh njiec muangx Tin-Hungh nyei waac taux daauh taux mueiz. Tin-Hungh gorngv hnangv haaix ninh oix zuqc ei jienv hnangv wuov. Ndongc haaix nyei aqc, ndongc haaix nyei kouv, ninh yaac longc noic diev jienv zoux taux duqv, zoux taux daauh taux mueiz. Norm dorngx mbuo yie hnamv daaih gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv gorngv ih hnoi mbuo zoux Ziouv nyei gong, zoux fin-saeng fai mbuo zoux jiu-baang mienh gox. Mbuo hnamv gorngv yiem gu'nyuoz jiu-baang naaic mbuo ganh zoux fin-saeng mbuo nduqc dauh mbuo yaac zoux mv duqv. Mbuo ganh zunh doz, mbuo ganh dorh nzung, mbuo ganh daux gaux, mbuo ganh patv daan baah, mbuo ganh zoux nyei yietc zungv gong yiem jiu-baang hnamv daaih yie sienx gorngv naaic mbuo yaac zoux mv duqv. Se gorngv ih zanc mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv gorngv zanc mbuo coqv jiez gorn sienx Ziouv daaih hnamv daaih mbuo zoux jiex nyei, yie yaac duqv zoux jiex nyei. Ganh jiez gorn baaux nzung, ganh jiez gorn daux gaux koi leiz-baaix, ganh doqc Ging-Sou, ganh faaux dieh mv baac yiem gorn zoux taux ziangx setv mueiz. Mbuo hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc se mbuo coqv sienx Tin-Hungh daaih, mv maaih mienh, mbuo haih duqv, mv baac nqa'haav hingv naaic mbuo haih yiem jiu-baang ginv duqv gong-mienh daaih. Gong-mienh daaih yietc dauh maaih dauh ninh haih dorh nzung, maaih dauh patv daan baah, maaih dauh ninh haih baaux lengc jeiv nzung fai baaux nzung guanh. Ziex nyungc daaih tengx jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, laanh tengx laanh fai yiem jiu-baang wuov, maaih ziex nyungc gong daaih tengx jienv liuc leiz, tengx jienv mbenc. Beiv naaiv ih zanc yie yiem naaiv ndortv naaiv se jiu-baang naaic, yie gorngv yie, ih zanc yie laac gengh duqv longx hnangv jiu-baang maaih nyungc sic laaix, dorh wuov bun jiu-baang nyei mienh gox tengx mbenc, mbenc ndaangc. Tov zuiz. Jiu-baang maaih nyungc qiemx zuqc ninh mbuo daaih lorz jiu-baang mienh gox, liuz ziouc bun jiu-baang mienh gox yietc dauh i dauh tengx ninh mbuo liuc leiz, Maaih deix yietc zungv laaix se 70, 80 buonc baeqv ninh mbuo jiu-baang mienh gox tengx mbenc duqv sung mi'aqv. Taux nqaang daaih maaih nyungc baav ninh mbuo mbenc mv sung liuz, jiu-baang mienh gox ziouc aengx daaih lorz taux mbuo, lorz taux mbuo zoux bieiv nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh liuz maaih ih naaiv lorz daaih lorz yie maaih buonc aengx caux jienv ninh mbuo yiem hlen. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh naaic aqv oc. Dongh naaic yietc kang gorngv taux mbuo yietc dauh mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc maaih fiem-fingx hnangv Mose nor, muangx mienh kuinx, muangx mienh kuinx duqv, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix njiec daaih. Liuz Tin-Hungh paaiv nyei zingh nyeic bun mbuo yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic zoux gong fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, maaih buonc juangc jienv dengv, juangc jienv fu-sux, mbuo gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih muonz Ging-Sou ndaauv nyei, Ging-Sou camv nyei, mv baac yie yaac mv haih lorz duqv daaih gorngv duqv ndongc haaix muonc. Liuz yie njapc qangx daaih doqc liuz daaih nzutv zunv gorngv, gorngv deix hnangv. Daaih aengx bun Yaac Fuqv saeng-die, Bun Liemh saeng-die wuov tengx jienv jaa deix bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv longx. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng oc. Laengz jeiv nyei ih muonz duqv mbenc Ging-Sou daaih dorh jienv mbuo daaih mangc taux yiem Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, mv gunv ninh mbuo jiex koiv-siqv, Tin-Hungh goux beu dorh jienv ninh mbuo koi koiv-siqv bun ninh mbuo jiex liuz, taux naaiv ninh mbuo aengx la'ngopv. Ninh mbuo buatc mbuo horngh nyei sic ziex nyungc, mv baac ninh mbuo ziouc se aengx la'ngopv. Mv baac Tin-Hungh aengx ziouc se hnyouv ndaauv, Tin-Hungh ziouc se aengx korv-lienh, Tin-Hungh ziouc se hnamv haic I^saa^laa^en Mienh oc, bun Mose longc ninh biaav-mbiaac mborqv wuov la'bieiv, wuom ziouc cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh duqv hopv. Hnangv naaiv, naaiv se benx yietc nyungc nyei hnamv dongh Tin-Hungh gengh korv-lienh yaac hnamv zoux hnyouv ndaauv bun taux mbuo dauh dauh, bun taux I^saa^laa^en Mienh oc. Liuz aengx maaih norm nyungc zeiv se gorngv taux Ye^to, Ye^to kuinx Mose, Mose yaac gengh longc hnyouv nyei muangx mbuox laanh oix zuqc muangx laanh oc. Hnangv naaic nor, Yaac Fuqv fin-saeng aac, hnangv nor muangx liuz haiz liuz, yiem naaiv kang sic fin-saeng ni aengx maaih deix haaix nyungc daaih jaa aengx bun yie mbuo hnamv taux fai oc? O, nduov, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng oix duqv gorngv taux kang jauv yaac longx haic nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh nduov ziux yungz I^saa^laa^en Mienh yaac njaaux I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem nduov Yosepv, Yosepv duqv bieqc I^yipv Deic-Bung mingh daaih taux nduov Mose aengx dorh ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc naaic se gengh lauh haic nyei, 400 lengh hnyangx. Yiem 430 hnyangx nyei dorngx, dongh duqv yiem nduov I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo gengh camv doic mienh daaih zoux bun ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Yietv maaih haaix nyungc yaac mv jangx taux gorngv oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, mv jangx taux gorngv Tin-Hungh haih zorng-mbenc bun ninh mbuo. Nor se naaic guenx taux la'ngopv nyei jauv, guaix nyei jauv. Liuz aeqv, mv jangx taux gorngv nduov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz, dongh dorh ninh mbuo jiex koiv-siqv, zungv haih nduov koi jauv bun ninh mbuo nyei. Taux maiv jauv jiex ziangh hoc Tin-Hungh zungv siangx haih koi toiv bun ninh mbuo. Dongh ninh mbuo maiv hnyouv nyanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv siangx haih bun maa^naa guaix lungh ndortv jiex. Ih zanc naaiv aengx mingh taux deic-bung haanz nyei dorngx se maiv wuom. Ninh mbuo horpc zuqc gapv zunv daaih nduov daux gaux bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, daux gaux lorz Tin-Hungh liuz aeqv, bun Tin-Hungh nduov ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo daaux nzuonx daaih benx ngopv, benx guaix, benx nduov doix-dekc nyei jauv. Liuz aeqv, naaiv se benx yietc diuc mbuo duqv buatc taux mienh nduov leih go Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo leih go Tin-Hungh naaic ziex nzunc naaic mbuo hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, maaih nduov fiem-fingx dongh wuov mv taaih Tin-Hungh, yaac mv bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac guaix Tin-Hungh. Nduov maaih haaix nyungc cuotv daaih naaic mbuo guaix gauh camv deix nduov bungx hnyouv caux nduov daux gaux, mv maaih suonc hnyouv. Naaiv se benx I^saa^laa^en nyei fiem-fingx. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh yaac longc mv deix jauv njaaux I^saa^laa^en Mienh gorngv heuc bun ninh mbuo hiuv duqv bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh taux Tin-Hungh haih zorng-mbenc bun ninh mbuo nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. mv zuqc ngopv, mv zuqc guaix, mv baac daux gaux jouh tov Tin-Hungh. Ndau wuov mbuo buatc taux borqv jienv mingh, mbuo yiem njang wuov mbuo duqv buatc nor se Tin-Hungh mbuox Mose mingh wuov la'bieiv dorh ninh biaav-mbiaac mingh wuov ndaangc, wuov la'bieiv nyei dorngx, mborqv la'bieiv. Mv baac mbuo mv duqv buatc taux gorngv Mose hnangv haaix nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo mingh wuov Saauv Mienh Sou 20 zaang nor, mbuo duqv buatc taux Mose gengh ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh zoux se ndau wuov dorh jienv baeqc fingx. Mose caux Aalon heuc zuangx baeqc fingx daaih, yiem ndau wuov Saauv Mienh Sou 20 zaang da'10 yiemc. Mose caux Aalon heuc zuangx baeqc fingx daaih zunv yiem wuov norm la'bieiv nyei nza'hmien. Mose ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh, muangx maah! Yie mbuo oix zuqc bun naaiv norm la'bieiv cuotv wuom weic meih mbuo fai? Mose ziouc sung buoz longc ninh nyei biaav-mbiaac mborqv i biaav la'bieiv, wuom baetv cuotv camv haic. Zuangx mienh caux ninh mbuo nyei saeng-kuv ziouc duqv hopv wuom aqv. Liuz, mbuo duqv buatc Tin-Hungh gengh ei jienv ndau wuov Tin-Hungh gorngv nyei waac, gengh bun la'bieiv. La'bieiv se mv zeiz ndau wuov pou-tong, la'bieiv se mv zeiz haih maaih wuom cuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih wuom haih cuotv kuotv, wuov wuom-jauv gan wuov ndau-ndiev daaih maaih nyei. Mv baac la'bieiv-ngaengc haic maaih wuom haih cuotv se gengh aqc nyei. Mv baac naaiv se benx mbuoqc horngh nyei jauv. Tin-Hungh longc mbuoqc horngh nyei jauv ziux goux zorng-mbenc uix I^saa^laa^en Mienh. Gengh mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh duqv gorngv Tin-Hungh gengh benx maiv guangc I^saa^laa^en Mienh, gengh ziux goux yaac zorng-mbenc I^saa^laa^en Mienh. Fih hnangv nyei, bun mbuo yietc zungv zanc fih hnangv nyei hiuv duqv gorngv mbuo, mbuo jomc jauv nyei ziangh hoc maaih Tin-Hungh koi jauv bun mbuo. Mbuo mv maaih nyei ziangh hoc gunv bungx hnyouv liuz bun kaux Tin-Hungh, mv zeiz caux Tin-Hungh nzaeng oc. Liuz aeqv, mv norm dorngx Ging-Sou gorngv naaiv deix wuom, ninh mbuo, naaiv deix wuom ninh mbuo heuc Me^li^mbaa, weic zuqc yiem naaic I^saa^laa^en Mienh caux Ziouv nzaeng jaax. I^saa^laa^en Mienh caux Ziouv nzaeng jaax. Mv deix wuom dongh yiem la'bieiv cuotv daaih naaiv heuc Me^li^mbaa. Naaiv nduov, duqv norm dorngx dongh wuov cuotv mengh gorngv I^saa^laa^en Mienh caux Ziouv nzaeng jaax fai I^saa^laa^en Mienh ngopv Tin-Hungh. Mbuo mv oix bun mbuo hnangv nor gan Tin-Hungh benx duqv norm mengh dauh gauh benx dauh dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv deix mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, aengx tengx jienv, aengx jaa, aengx borqv jienv bun mbuo duqv hnamv, aengx jangv jienv mingh ziex nyungc oc, dongh mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx borqv jienv bun Gauh Liemh fin-saeng oc. Gauh Liemh fin-saeng aac, mangc gaax aengx maaih deix hnyouv daaih jaa, aengx bun mbuo hnamv, njaaux I^saa^laa^en Mienh yaac njaaux yie mbuo oc, bun mbuo dongh muangx nyei mienh hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. O, liuz yie se gorngv diqv dien taux wuov Mose nyei ong-daa kuinx Mose lorqc. Liuz yie hnamv daaih maaih camv dauh nyei jiez gorn mv gaengh bieqc hnyouv nyei ziangh hoc naaiv a'jang Zanc Fin-Saeng taan gorngv taux nduov wuov nziex mbuo ganh zuqc zoux nzengc gong. Maaih deix qangx za'gengh mv gaengh maaih mienh hnangv naaic, mv baac nqa'haav maaih deix nor, ninh mbuo yaac mv zeiz hnangv naaic mi'aqv. Ninh mbuo nza'heix nduov wuov ganh dauh haiz jiex ndaangc nor, ninh mbuo ganh nzaeng zoux nzengc gong. Mv baac naaiv mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh naaiv benx nyungc zeiv longx gauh bun mbuo. Se gorngv Mose nyei ong-daa mv kuinx ninh nor, ninh ganh zoux deix gong ninh gengh maiv qangx zoux haaix nyungc aqv, kouv gauh mv fungc aqv liuz. Mv baac ninh ong-daa buatc ninh ong-daa gorngv hemx ninh, nduov wuov yaac njaaux ninh. ninh za'gengh ei jienv ninh ong-daa zoux nyei waac zoux aqv. Ninh nyei gong gauh nqoi, ninh nyei gong gauh mengh deic, ninh ganh gauh duqv kuh yiem. Mbuo hnamv daaih ninh ei jienv ninh ong-daa nyei waac zoux nor, liuz ninh yaac haih duqv qangx, haih bueix duqv njormh, haih maaih qangx duqv hitv deix kuonx, mv nangc zuqc nzauh taux baeqc fingx nyei jauv. Yie jangx taux mbuo ih zanc nyei ziangh hoc maaih camv nyei nduov wuov hnangv nor, bungx hnyouv doic jiu-baang juangc zoux gong nyei mienh nyei nduov wuov taan gong bun ninh mbuo zoux. Mv baac maaih deix zoux maaih dauh baav, maaih deix nor, ninh mbuo corc gamh nziex, gamh nziex dongh wuov gauh lunx deix wuov baan haih jiex ninh mbuo nyei ndaangc nor, ninh mbuo mingh hoqc Ging-Sou yaac gamh nziex mv dengv ninh mbuo mingh, gamh nziex mv taan gong bun. Maaih deix se yiem mbuo nyei jiu-baang doic gamh nziex mv bun ninh mbuo zoux haaix nyungc gong, nza'heix ninh mbuo haih jiex mbuo nyei ndaangc nor. Gorngv mbuo hnangv nor zoux nor kouv haic nduov wuov. Tin-Hungh nyei gong naaic haaix ndau yaac maaih, zoux mv hingh hnangv liuz. Se gorngv doix zuqc nduov wuov mbuo buatc haaix norm jiu-baang mienh maaih nyungc hnyouv nor, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, kuinx ninh mbuo ei jienv naaic zoux nor, mbuo nyei gong gauh nqoi. Mienh yietc gauh hungh hec taaih fin-saeng. Weic zuqc Mose naaic aqv, ei mbuo bieqc hnyouv naaic Ging-Sou naaic aqv, Mose hnangv nor zoux naaic, mv maaih haaix dauh dongh wuov za'gengh nitv Tin-Hungh nyei wuov deix, za'gengh nduov wuov oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv deix, mv maaih haaix dauh guaix ninh, maiv haaix dauh nduov wuov zatv ninh njiec, gorngv ninh nduov wuov, Mose bun ninh mbuo, bun mbuo ganh faaux ganh hlang Mose naaic, mv maaih haaix dauh. Maaih dongh wuov doix-dekc wuov deix se dongh wuov mv za'gengh oix zoux ei Tin-Hungh nyei eix, mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix hnangv. Hnangv naaiv nor, nduov wuov pou-tong mbuo buatc da'faanh mbuo bun gong mienh taan ganh dauh zoux nor, zeiz nyei lorqc, mbuo gunv gox jienv mingh, mbuo nyei qaqv gunv zoqc jienv njiec, mbuo zoux nyei gong gauh zoqc jienv njiec, mv baac mienh mv mangc piex, mienh mv mangc faix, mienh corc taaih dauh fin-saeng nyei. Mv baac se gorngv mbuo hangh jienv ganh dauh, mbuo yaac dangv jienv ganh dauh fai zatv ganh dauh njiec nor, nduov mbuo ganh aqv, dongh naaic nduov gunv zoux gunv njiec aiv orqc. Liuz oix jangx taan norm dorngx haaix lorqc tengx mbuo dauh dauh gorngv nduov, Tin-Hungh nyei gong camv nyei mbuo zoux mv hingh, mbuo a'hneiv dengv. Maaih mienh lunx mienh doqc Ging-Sou ni, maaih mienh lunx mienh jiez gorn hoqc zoux gong ni, mbuo gunv mv gamh nziex bungx laangc nyei bun ninh mbuo, taan gong bun ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv caux mbuo zoux jienv, fu-sux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng aengx duqv dorh mbuo, aengx duqv bun mbuo hnamv taux yiem naaiv doqc Ging-Sou aengx hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih juangc jienv hoqc hiuv liuz dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Ndaangc oix bun Kei Fuqv fin-saeng aengx tipv deix hnangv nor nor, tov juix diqv dien waac naaic bun fin-saeng mbuo oc, dangh buo dauh fin-saeng tengx mbenc jienv deix mangc gaax hnamv gorngv, se gorngv hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh orqc, dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv orqc, maaih ziex nyungc nyei jauv, mv gunv buangh koiv-siqv, buangh jaang nqaatv, hnyouv sie, maiv ga'naaiv nyanc, orqc, maaih ziex nyungc hnangv naaic nor, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo la'ngopv la'ngopv. Fih hnangv nyei, mbuo ih jaax dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih ziex dauh dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo yiem jiu-baang, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac yiem ndaamv-jauv njiec ninh mbuo yaac buangh ziex nyungc nyei la'nyauv nyei jauv hnangv I^saa^laa^en Mienh nor orqc, buangh baengc tongx fai buangh fu'jueiv mv muangx waac. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei orqc, maaih ziex dauh ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo fu'jueiv mv muangx waac fai buo ndie-biouv fai maaih baengc tongx fai maaih ziex nyungc la'nyauv yiem ninh mbuo maengc nyei jauv zoux bun ninh mbuo haih ziex nzunc ninh mbuo hnangv njiec haih hnangv I^saa^laa^en Mienh la'ngopv. Mv baac dangh tov fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn hnyouv taux naaiv deix mienh, se gorngv mbuo buangh naaiv deix jauv hnangv I^saa^laa^en Mienh buangh naaiv deix jauv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, hnangv nor borngz liuz mbuo oix zuqc hnangv naaic nor, hnangv haaix nor zoux orqc. Hnangv nor, Kei Fuqv fin-saeng aac, mangc gaax gauh kaeqv aengx maaih deix hnyouv buatc taux ih muonz nyei Ging-Sou haiz haaix norm dorngx gengh haiz buatc liuz horpc hnyouv haic fai gengh haiz zuqc hnyouv haic njaaux duqv mbuo. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo ziex nzunc mbuo buangh aqc nyei jauv, buangh nduov wuov, laanh mbuo nyei jauv fai buangh ndo wuov aqc nyei qangx naaic aqv, weic Ging-Sou gorngv heuc mbuo, yie jangx taux ndo wuov Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 yiemc gorngv heuc mbuo zuqc buangh 困难 fai buangh aqc nyei jauv heuc mbuo zuqc maaih a'lorqc, weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv bun qangx mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei jauv. Naaiv bun qangx haih bun mbuo hiuv duqv buatc mbuoqc horngh nyei jauv. Yaac naaiv yaac bun qangx mbuo haih hiuv duqv ndo wuov hoqc taux maaih noic bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih noic bungx hnyouv Tin-Hungh liuz aeqv, bun mbuo haih ndo wuov duqv buatc taux Tin-Hungh zorng-mbenc jauv cuotv bun mbuo. Mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, haaix dauh dongh wuov duqv buangh naaiv deix aqc nyei qangx naaic aeqv, ndo wuov Ging-Sou gorngv taux bun ninh dunh yunh nzoih liuz bun Tin-Hungh haih longc duqv. Gorngv mbuo buangh aqc nyei jauv, mbuo buangh ziex nyungc paanx, ziex nyungc aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo benx yietc dauh dongh wuov dunh yunh nzoih dongh wuov bun Tin-Hungh haih longc duqv. Naaiv se gorngv daaih hnangv deix doix-ngaanc taux mbuo oix nyei jauv. Mbuo mv oix hnangv nor, mbuo oix sung lamz nyei, oix ndo wuov mbuo nyei maengc naaic sienx liuz Tin-Hungh duqv mv buangh haaix nyungc kungx a'hneiv njien-youh baengh orn hnangv. Dongh naaiv nyungc nor, ndo wuov benx yietc dauh mienh korv-yietv buangh aqc nyei jauv nor gengh mv wuonv yietc deix, gengh tuix bouc, gengh maiv a'hneiv yietc deix. Mv baac se gorngv mbuo jiex liuz aqc, jiex liuz ndo wuov kouv nyei qangx, jiex liuz aqc nyei qangx, mbuo benx yietc norm yaac hinc gorngv naaiv benx mbuo gengh maaih sienx fim, sienx fim hnangv jiem nor. Bide da'1 zaang gorngv sienx fim hnangv jiem nor, mv gunv ndo wuov ninh benx jiem, mv baac ninh oix zuqc longc douz sinx, cingx daaih haih duqv zien jiem. Mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei, yiem mbuo haih duqv sienx fim wuonv jienv faaux se yiem mbuo duqv jiex aqc, jiex ndo wuov kouv nyei qangx daaih liuz mbuo duqv buatc Tin-Hungh tengx mbuo jiex cuotv deix yietc zungv aqc nyei jauv liuz mbuo corc maaih noic nyei, mbuo corc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei. Naaiv bun cing taux ndo wuov mbuo nyei sienx fim haih duqv seix hnangv jiem, mbuo dorh mingh aengx corc, aengx dorh mingh ndo wuov hlorm, aengx dorh mingh nzaatv liuz cingx daaih ndo wuov benx yietc norm jiem, yietc benx jiem ndo wuov gauh nzueic liuz aeqv, gauh ndo wuov mv maaih nqaiv la'haaix fai haaix nyungc guoqv jiem, gengh benx jiem hnangv nyungc. Mbuo nyei maengc se zanc-zanc hnangv nor, mbuo nyei sienx fim zanc-zanc hnangv nor, bun mbuo haih maaih qangx duqv buangh deix aqc nyei jauv daaih, bun mbuo haih duqv jiex deix aqc nyei jauv daaih duqv buatc hnamv da'nqaang daaih buatc, o, Tin-Hungh duqv dorh mbuo jiex nyungc qangx. Mbuo yaac duqv buatc taux gorngv, o, Tin-Hungh bun qaqv mbuo maaih noic haih ndo wuov diev duqv nyungc qangx. Liuz taux ganh dauh buangh mbuo haih duqv dorh mbuo nyei buangh jiex nyei jauv daaih orn hnyouv ganh dauh, tengx duqv ganh dauh. Se gorngv mbuo mv buangh nor mbuo aqc duqv mv haih ndo wuov orn hnyouv fai tengx duqv ganh dauh hnangv nor. Naaiv se ndo wuov yiem da'nyeic Ko^lin^to da'1 zaang, mbuo haih longc mbuo nyei buangh jiex nyei jauv daaih haih tengx ganh dauh, orn hnyouv ganh dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng orqc, lengc jeiv nyei yiem naaiv duqv buatc orqc, naaiv dauh wuov Lai Porn fai orqc, wuov yiem Wang Paic jiu-baang doic caux jienv dorh Liuz Lakv yaac yiem naaiv orqc, buangh jangx taux naaiv deix dorc dongh ninh mbuo buangh yiem norm jauv, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, liuz yiem norm jauv dongh ninh mbuo zuqc laamz jienv mingh, mv baac ninh mbuo buangh ziex nyungc nyei orqc, dongh hniev nyei baengc tongx, buangh baengc tongx nyei jauv, mv baac buatc ninh mbuo orqc, souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz ih zanc-zanc yiem naaiv dienx taaih muangx jienv orqc, Ging-Sou nyei waac orn hnyouv ninh mbuo gengh tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, bun dorh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc haih laamz duqv jiex, yaac zanc-zanc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh orqc, bun Tin-Hungh sinx mbuo gauh kaeqv. Laaih maaih gorngv naaic zeiz nyei ndo wuov, a'ndorm yie duqv caux ndo wuov Lai Gueix Muoc, ninh dongh mbuo daux gaux weic ninh camv nyei wuov laah. Ih zanc cingx jangx yie buatc ninh aengx fiev fienx daaih gorngv, se tov laengz zingh yietc zungv mienh muoz, mbuo zuqc mbuo daux gaux cuotv naaiv dienx taaih liuz naaiv, mienh muoz yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh tengx jienv daux gaux weic ninh. Ninh gorngv ninh oix zuqc deix mingh paaix zaux wuov, oix zuqc mingh gaatv zaux wuov. Ninh nor ninh za'gengh haiz peix fuc gorx wuov Tin-Hungh mbenc, Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh mbenc mv deix sic cuotv yiem ninh nyei maengc, mv baac Tin-Hungh maaih jauv bun ninh cuotv. Ninh buangh zuqc wuov longx haic nyei fin-saeng laah. Dongh ninh buangh kouv ziangh hoc mv baac hnangv gorngv hnangv jangx yie fu fin-saeng gorngv nor, zinx bun ninh maaih sienx fim, maaih hiuv zipv duqv mv deix jauv. Liuz naaiv ninh yaac duqv fin-saeng ndo wuov duqv ndie-sai tengx ninh gaatv zaux. Yiem ndo wuov zien-zien nor ndie-sai gorngv oix zuqc gaatv yiem cin-mborqc faaux gu'nguaaic maengx. Mv baac ninh mingh lorz buatc duqv dauh ndie-sai se gaatv yiem cin-mborqc njiec ga'ndiev maengx. Liuz ninh yaac mv zuqc ndo wuov ninh nyei zaux ndo wuov, ninh mbuo gorngv zorqv ndo wuov, ninh mbuo gorngv daaih mv nangc mengh baeqc lorqc, zorqv ndo wuov zaux nqo daaih zoux cin-mborqc mi'aqv. Hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv, zoux daaih zungv maaih haaix dauh mv duqv hnangv nor jiex mi'aqv. Mv baac ninh nyei zaux za'gengh longx, yaac Tin-Hungh yaac mbenc ndo wuov hiuv duqv paaix gaatv zaux naaic za'gengh longc zinh nyaanh camv haic. Tin-Hungh yaac mbenc bun jienv. Ndorm caux ndo wuov lai muoc caux ndo wuov baav youz mbuo gorngv waac, o, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mbenc ziangx. Mv gorngv kouv nyei qangx, kouv nyei qangx, mv baac Tin-Hungh mbenc jienv nyungc bun. Yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Laah gorngv taux ndo wuov, ih muonz Ging-Sou nor, longc hnyouv haic lorqc. Ndo wuov hnangv gorngv taux Mose fai I^saa^laa^en Mienh ngopv Mose naaic se fin-saeng mbuo ziex dauh gorngv ziangx aqv. Aengx gorngv taux ndo wuov Se^to kuinx ndo wuov Mose, yaac ziex dauh fin-saeng gorngv ziangx aqv. Liuz nor yie mv maaih deix nor hnamv daaih ziex dauh duqv muangx hiuv camv oc. Ndo wuov nor se gorngv taux ngopv nyei jauv nor, nor yie gorngv taux a'meix lorqc. A'meix ngopv aac. A'meix ngopv haaix dauh? Ngopv a'laaix. Weic haaix diuc a'meix ngopv ninh? Weic zuqc a'laaix zoux bun a'meix mv nangc buangv hnyouv, zoux hnyouv mv nangc horpc haaix, mv nangc horpc hnyouv la'haaix, mienh cingx daaih ngopv. Gorngv taux ngopv naaic mbuo mv baac haaix nor, nzunc baav mbuo mv baac mv ngopv Tin-Hungh, mv baac mbuo ngopv ziex nyungc, ngopv jiu-baang, ngopv fin-saeng. Maaih mienh ngopv mbuo nyei laaix, yiem naaiv dienx taaih maaih mienh ngopv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh ga'kaeqv duqv aengx jaa deix duqv dorh, aengx lengc jeiv nyei duqv dorh taux naaiv Lai Guei Dorc nyei jauv-louc daaih duqv taan taux mbuo ziex dauh orqc. Gengh mbuo mv duqv buangh hnangv naaiv nor, hnangv jangx gorngv nor mbuo njiec haih souv duqv wuonv nyei, mv baac dongh mbuo buangh nyei mienh aengx tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo aengx haih souv duqv wuonv, souv duqv wuonv. Mv zeiz dongh mbuo buangh nyei jauv mv zeiz baamz zuiz, mv baac bun mbuo aengx haih duqv zipv fuqv liuz bun Tin-Hungh ganh aengx sinx mbuo dorh jienv mbuo. Nor gu'liemh fin-saeng caux Janx Fin fin-saeng aac, i dauh mangc gaax, dongh jiex yie naaic nyei fai lengc jeiv nyei oix maaih hnyouv aengx orn hnyouv fai aengx jaa deix yiem naaiv setv mueiz oc. O, ndo wuov jangx taux se yaac haiz maaih camv dauh fin-saeng njaaux taux gorngv, mbuo yietv buangh kouv buangh aqc nyei jauv nor, heuc mbuo mv dungx kungx hnamv taux mangc gaax mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo ganh nyei sic naaic. Mv baac ninh mbuo njaaux gorngv taux heuc mbuo zuov jienv mangc gaax bangc Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo mbenc. Yie jangx taux ndo wuov Mose ninh hnangv nor zoux. Da'nqaang diqv dien gorngv taux mienh taux wuov koiv-siqv wuov, wuov ndaangc yaac koiv wuom miuc-miuc mangc-mangv nyei, maiv jauv mingh mi'aqv. Nqa'haav yaac I^yipv janx-baengx cunx jiez daaih aqv. Ninh mbuo buatc maiv jauv mingh aqv. Ei ndo wuov Yiutai Mienh, pou-tong Yiutai Mienh wuov deix ninh mbuo ngopv Mose, heuc Mose oix lorz la'bieiv zong ninh naaic zuqc. Ninh gorngv ninh mbuo dorh ninh daaih bun yie naaic deic-bung-huaang daic. Mv baac Mose gorngv heuc ninh mbuo maiv dungx gamh nziex, zuov jienv mangc gaax Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei jauv, njoux ninh mbuo nyei sic. Naaiv yie sienx gorngv mbuo mv buangh nor, mbuo yaac gauh hungh hec gorngv deix lorqc. Mv baac se gorngv haaix dauh buangh kouv mv baac hoqc hnangv nor, hoqc Mose njaaux nyei nyungc zeiv, mangc gaax Tin-Hungh hnangv naaiv tengx mbuo, liuz mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh maiv qaqv mi'aqv, mbuo ganh mv haih tengx mbuo ganh mi'aqv, liuz mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo hnangv nor ei jienv Mose nyei waac, mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv naaiv tengx mbuo mbenc kangv jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh tengx mbuo mbenc nor, mbuo hoqc hnangv nor mingh, yie sienx gorngv naaic za'gengh horpc haic aqv. Liuz aqc nyei, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh haih hnangv nor hoqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh orqc, Guv Liemh fin-saeng. Zanc Fin fin-saeng aac, nqa'haav laai fin-saeng aengx maaih deix hnyungv tipv jaa naaiv setv mueiz nyei fai oc. Koi dangh maaih orqc fin-saeng. Setv mueiz se hnamv gorngv taux gorngv ih zanc mbuo, yie yaac zeix mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz yietc zungv yaac daaih mbuo gorngv yiem jienv norm baamh gen naaic, mbuo gengh hnoi-hnoi maaih la'nyauv nyei sic daaih taux mbuo. Mv baac longc jienv jiex mbaaux zuqc jangx jienv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh daaih mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo buangh nyei sic naaic mbuo nyungc zeiv lorz gorngv mbuo buangh yiem naaiv la'nyauv nyei sic se mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo nyei, ninh mv zeiz oix dorh hniev nyei ga'naaiv ndaamv fai hniev nyei ga'naaiv buix daaih bun mbuo, weic zuqc ei mbuo buatc Ging-Sou ziex dorngx gorngv naaic gorngv Ziouv bun nyei ga'naaiv gaax se guh gaax nyei. Mv baac mbuo oix zuqc nyei yietc zungv dongh mbuo hnangv gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo nyei ga'naaiv ndaamv fai ga'naaiv buix hniev mbuo oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv daaux nqaang daaih setv mueiz nzuqc zunv daaih gorngv mbuo mv duqv gaengh ngopv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic mbuo hiuv duqv mbuo maaih nyungc baav naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo zuqc bueix mv njormh, zoux gong orn nyanc hnaangx mv duqv. Mbuo oix zuqc fungx bun mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh ninh haih maaih jauv bun mbuo cuotv, ninh haih maaih jauv tengx mbuo mbenc. Nyungc-nyungc jauv se mbuo oix zuqc hnangv naaic. Mbuo buatc Mose naaic za'gengh bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Ninh za'gengh bungx hnyouv bun Tin-Hungh, bungx laangc bun Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim za'gengh dingc gau mv fungc aqv. Hnangv jangx Guv Liemh Saeng Die gorngv, meih taux souv jienv koiv-siqv koiv-hlen, wuom mangc mangv hiuv duqv hnangv nor jiex duqv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ngopv, Mose zinv sueih mbuo ngopv. Mv baac doix jangx gorngv naaic zuov jienv, zuov jienv mangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc zuov jienv Tin-Hungh tengx mbuo se dongh naaic. Mbuo maaih deix lungh jorm, lungh jorm diqv dien zuov, norm lungh aav lamh mbaang aqv, fai mba'hnoi aav la'yuc aqv. Lungh duih mbiungc camv yaac zuov lungh, lungh yuoqv yaac zuov lungh. Mbuo mv zuqc gorngv lungh duih mbiungc camv zuqc zuov lungh, lungh yuoqv yaac zuov lungh. Mbuo maaih deix gengh hnangv naaic nyei, mv zuqc gorngv mbuo Tin-Hungh mienh maaih zuov lungh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx Fin-Saeng lengc jeiv diqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou gorngv taux Mose hnangv nor dorh I^saa^laa^en Mienh yiem wuov deic-bung-huaang dongh ninh buangh nyei jauv yaac njaaux taux mbuo. Guv Liemh Fin-Saeng, Yauh Fuqv Fin-Saeng tengx jienv aengx jaa jiex norm dorngx, mv baac setv mueiz dongh jangx jienv oc, dongh ih muonz wuov Janx Fin-Saeng dorh nyei Ging-Sou, dorh Ging-Sou daaih longc se Ziouv Yesu se zoux yungz maengc nyei wuom. Mbuo qiemx zuqc gong-mienh juangc jienv fu-sux Ziouv, liuz Mose yaac qiemx zuqc mienh tengx caengx buoz hnangv naaic nor. Mbuo ganh fih hnangv nyei, qiemx zuqc laanh qiemx zuqc laanh, yie qiemx zuqc meih, meih qiemx zuqc yie. Nqa'haav laai gorngv nyiemc ganh zoux faix muangx mienh kuinx. Naaiv se benx lengc jeiv nyei ih muonz dongh Janx Fin-Saeng duqv dorh naaiv douc Ging-Sou daaih njaaux mbuo yaac dorh mbuo hnamv taux, yaac aengx caux jienv maaih ziex nyungc dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem ih muonz Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Yiem naaiv ziouc se maaih 130 lengh dauh oc, aav lamh 190 dauh dongh yiem gorn bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv leiz-baaix hmz muonz-muonz dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv hoqc hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv baengh orn, duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn. Jiex muonz hitv kuonx yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, yiem Janx-Zei, Esie mv bung, yiem Meiv Guoqv bung, aengx tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo, aengx maaih qaqv aengx zoux jienv meih mbuo gong-bou lorz nyanc lorz hopv fai fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Liuz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem dih muonz orqc, yiem leiz-baaix hmz dih norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor setv mueiz ganh dauh norm mv buatc daux gaux nyei hlo dauh, maaih haaix dauh duqv buatc haaix dauh daux gaux nyei, tov daux gaux fai dangv tov setv mueiz tov yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux guon mingh ziangh hoc liuz aeqv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh. Maaih haaix dauh buatc nyei fai maaih daux gaux nyei hlo dauh yiem naaiv? Orn fai Wuonh Orn wuov, yiem Dienx Bien, Wuonh Orn fin-saeng yiem Dienx Bien wuov, heuc weic ninh m'sieqv dorn yiem wuov ndie-sai biauv. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux weic, maaih dauh mbuoqc nor gorngv, maaih dauh youz nor, zoih ziou nor, doqc mv cuotv ninh nyei nduov mbuox. Daux gaux bun Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh. Bun ninh maaih cong-mengh. Qiemx zuqc cong-mengh doqc Ging-Sou. Aengx daux gaux weic deix ndau wuov laah, daux gaux weic, mv zeiz daux gaux weic, daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov tengx Lai Gueix Muoc nyei zaux paaix liuz, ninh i norm leiz-baaix fai yietc norm leiz-baaix i hnoi ninh zungv jiez sin yangh jauv nyei. Ih zanc naaiv se duqv daaih mv baac ziex norm leiz-baaix ninh zungv haiz henv daaih siepv gorx, ninh buatc Tin-Hungh zoux bun fuqv haic sic yiem ninh maengc. Ninh gorngv se laengz zingh Tin-Hungh, heuc tov daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv daaih jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Kaeqv nyei waac maiv nangc mengh weqc. Haiz daux gaux laengz zingh Tin-Hungh nor lorqc, laengz weic Lai Gueix dorc nyei zaux dongh ninh zaux paaix liuz yaac longc duqv siepv nyei nor, se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac aengx daux gaux weic bun aengx haih longx jienv faaux orqc, longx jienv faaux siepv nyei aengx haih longx jienv nyungc-nyungc. Hnangv naaiv nor, juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux yaac aengx daux gaux Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz caux jienv dongh mv guangc Ging-Sou nyei waac, mv guangc mbuo dongh bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Naaiv mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv zornc bun fin-saeng duqv porv mengh naaiv deix Ging-Sou bun mbuo mengh, bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac bun mbuo haih duqv nduov buatc taux Tin-Hungh nduov wuov bun nyei za'eix jiex ganh dauh daaih tengx mbuo weic bun mbuo haih duqv nduov wuov zoux Tin-Hungh gong gauh nqoi, gauh mingh deic hnangv nduov wuov Yetro, Mose nyei ong-daa duqv mbuox Mose hnangv haaix nor haih dorh nduov wuov I^saa^laa^en baeqc fingx haih zoux gong gauh nqoi. Laengz zingh Tin-Hungh ziangh hnoi tov Ziouv Singx Lingh yaac tengx jienv mbuo haih nduov wuov maaih suonc hnyouv mbuoqc ganh dauh nduov wuov njaaux yie mbuo, kuinx yie mbuo fai haih zatv ganh njiec muangx ganh dauh nyei bun nyei za'eix weic tengx yie mbuo haih duqv nduov wuov benx yietc dauh nduov wuov zoux duqv zipv cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac nduov wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nduov wuov duqv maaih mienh muoz maiv la'kuqv taux naaiv hoqc Ging-Sou nyei jauv. Ih muonz aengx duqv da'nqaang bieqc daaih muangx aengx gauh camv yietc gauh pou-tong wuov. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv jaa aengx ceix fuqv yietc zungv oc. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie mbuo yiem jienv haaix laai setv mueiz nyei ziangh hoc, yie mbuo gauh zuqc hoqc Ging-Sou camv, gauh zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac camv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux nyei ziangh hoc yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei bun yie mbuo nyei mienh muoz dongh wuov qiemx zuqc bun yie mbuo haih juangc jienv yiem naaiv gapv hnyouv, gapv qaqv, gapv sienx fim jouh Tin-Hungh tengx yie mbuo gorx-youz mienh muoz dongh qiemx zuqc yie mbuo daux gaux nyei waac. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo tov daux gaux weic wuov Wuonh Orn yiem Ndien wuov, ninh yiem sieqv dorn bieqc ndie-sai biauv. Ninh mbuo mv hiuv duqv benx haaix nyungc, mv baac Ziouv hiuv nzengc, Ziouv nyei naamh nyouz benx nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun ninh nduov haih duqv zorc longx oc. Ziouv aac, bun ninh nduov haih duqv longx siepv nyei liuz haih duqv nzuonx biauv, tengx jienv nduov Wuonh Orn fin-saeng fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux maaih dauh youz dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh haih doqc Ging-Sou, haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, naaiv nyungc daux gaux se gengh dongh wuov hnangv horpc Ziouv nyei hnyouv, se dongh wuov jangx taux Tin-Hungh nyei bou, Saa^lo^morn, yaac fih hnangv nyei gorngv tov Ziouv Tin-Hungh, mv tov haaix nyungc, se tov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh. Yie mbuo yaac tov Tin-Hungh bun cong-mengh daaih youz, bun ninh gengh haih hiuv duqv yiem Singx Lingh daaih ndorm muonz dorh ninh doqc Ging-Sou haih bieqc hnyouv, haih samx duqv cuotv lingh wuonh nyei eix leiz, weic duqv nduov dorh daaih tengx ninh ganh nyei sienx fim, yaac tengx ninh mienh muoz gorx-youz yiem ninh jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo aengx laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv nduov Lai Gueix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, baav yie nziex dorh ziec Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv paaix jangx ninh nyei sing-mborqc, aengx longc jienv faaux, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh dongh jiex daaih wuov se gorngv oix zuqc gaatv, mv baac ih zanc se mv zuqc aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, ndau wuov bun ninh ndau wuov longc siepv yaac ndau wuov maaih qouv qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh ndau wuov duqv Tin-Hungh dorh jienv ninh, yienc jienv ninh, henv jienv faaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo juangc jienv hnangv daux gaux taux Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc. Ziouv aac, tov bun qaqv yaac ziux goux yaac ndau wuov hnoi-hnoi dorh mienh muoz jiex ndau wuov aqc nyei qangx, jangx yie mbuo haih duqv buangh jiex aqc nyei jauv fai seix sienx fim nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx yietc zungv haih duqv jiex deix jauv, duqv hingh jiex. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov Tin-Hungh ziux goux yie mbuo taux deix nzunc aengx duqv buangh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nqa'haav laai laengz zingh oc, laengz zingh nzaeng aac, ndau wuov Fin Saeng laengz zingh, laengz zingh meih mbenc Ging-Sou daaih porv mengh yie naaiv dienx taaih orn hnyouv, ziex dauh yaac orn hnyouv yie. Yie duqv gorngv mv horpc zuqc ngopv oc, mbuo ngopv mv maaih longx nyei sic, ngopv naaic kungx maaih waaic nyei sic haih daaih taux mbuo hnangv. Laengz zingh. Yaac zuqc ndau wuov maaih hnyouv mau hnangv bun ndau wuov yie tov kuinx nyei mienh hnangv Mose maaih hnyouv mau kuinx. Mv deix naaiv za'gengh njaaux taux yie lorqc, ih muonz njaaux taux yie, hnamv daaih njaaux taux aav laai fih hnangv nyei oc. Laengz zingh. Yaac laengz zingh yie fuqv fin-saeng, taux guv liemh fin-saeng tengx jienv porv mengh ziex bung ziex louc nyei oc. Hnangv naaiv se nqa'haav laai tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv, dingh muonz oc, dingh norm leiz-baaix mbuo aengx cuotv nzuonx daaih buangh doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Laai hnangv naaiv bye bye mienh muoz laai. Bye bye oc. Ga'kaav muangx yie kuinx deix meih oc, muangx yie kuinx meih oc. Meih kuinx ga'yie camv gau, yie daaih muangx nzengc. Bye bye.